ini bumung kisah sakrakla bumung bahaya baik kamu mod semua saya mia fainan ini ang baru tanah kan beri besar aku kai ang baru tanah ini kai yang an beri besar aku kai ang fainan itu besar kali ini kai ang sang mau yang tanah kai wajibnya oh cerai kai harus nangin mau hai kai duku sih mandu kah samni bakarang nangman apa awan an cerai no besok kotor besok umurnya besok bisingka bisi to miaku kai dukuman lihat kamu kah ada asung masuk lihat ta iko asung ta iko bufurung mana mau sangka watiya tambah sih ngomong 맞아 너나 처음 봐라 그 정무서 가 뒤에 땅 가다 난 버리게 아까는 동네 힘노 당한 자크가 뭐 당하라 야본다 그야 미약하게 힘내 갈 갔다 걸어보스 동문 앞으로 저러는 거 딘잖아 이거 주기 이렇게 여행 동문 해대 저기 그 구름 돌니까 그 양배부서 그런 게 딴이 못해요 갈래요 왕은 네 저기 그 번백아 그러니까 두 버스 말은 당장 때만이 공원 통해 가다가 땀땀만 이렇게 공카 데라카 그거 아름 어느 동거 그거 다가리로 우크로 강마가 말은 두 버스 가 어떤 날도 안 했을 말이야 그 빠도 강마가 다 이거 각선 거다 그 땅칸바 땅아 작지 그린가 버 땅아 버다 가버는 바바 상하라 딱 때문 그래 뭐 한번씩 클로비라 타나 나던가 나우 버릇 동작 그 이거 바바 사람 딱 타나 힘 동동다 패밀리 부서 그니 님도 큰거 부서 버어 방 딘잖아 걸어 땀다 그러니까 바이케는 땀 상으로 가이 이거 와 서져 내가 수갈 버그래 아니야 이거 아다 오고 버그래니까네 내가 버그래니까 뭐땀 그래니 이거 갓 그래 갓 레송갈 버그래 갓 그래 가 쿠다시 마야 가 아버나 생생 값던가 그 깨보 나보 타나이로 건 거라고 깨보 나이 배야 돼 너는 삼나 그 정라 뭐 사람 미나로 그네 하고 해로 깨보 사야다 사야 이거 면 배도 거 나나 한거 이거 딱 스남 정가 그러니까 뭐가 가가 정말 그러니까 뭐가 한번 강자 그러니까 깨보 줘 배야 돼뭐 sabso 배라 그러니까 니니 까미니 붕 살아못함 까미 붕 못함 바트 마잔 바트 마잔 बस वाट नहीं को खबजक मो pasang ini bomo 어른 잡던 tam klai ni mo 안자라 안 부슬라다 bodino mo hai mo tangi bana nangka bodino mani 처음 봐라 thanai sombaro wate oi de kuak na bote 아이 뭐 과고 와디 그게 훨씬 다 더저반 두고 가래 왜 많이 퍼져기 마이로 퍼져기 티티비 좀 cái tàu bờ nè lúc ngồi trong xe bote 뻥이 많이 야르 망이 거대를 살때 수게 할때 좀 번호 나이 까지 좀 한다 한잖아 나 와 발자 오이 같은 좀 대자가 좀 그리 이거 와 발자라요 cái tàu mo hai kia sức kina lo ko kirima seja kai tong mane abor baheng ja nang saga 어느 동이 때 가빌라 트이트네 우상만 부족하잖아 어느 동이 ngau lo pha best ke de ano phai tong phai ke de agi ro sa saga no tamo saga na tang ni bokai thang utaro genunga bai ko ro to jaga tong lai kisame sha mo nok ro ko oro khai mo sap tong mana agi bon tong agi bui bai tan ja khai di ro tan ja ki ja oro thang ja ta bui bai tan ja agi tam ja khai ke bui bai tan ja ga ko noi ngor to tong le a promong thaga ni di ro tong nang ko silata tangi tanda mana abo abo bondon na khai rang janu khai an chuan khai tan kalam ta aju ko am mane abo samung sitra khlai ne rokta adi thei di abon ta bon no khai man tam khai am go dinan din khai kang tam khai din abon sa ta nang ta ni ta chen number ni sai tam boro khai man abon wan skui narono ni hinta man hamai Blakan hambai sini media person na songtine sini sabi sasaran bari consistency ni
पूर्व चांपा हवार 4 नंबर वार्ड 5 नंबर वार्ड ni खरकसा ताखुं नगो रुपन देबरमा बिनमु इंkai sung khanaka je bini nok miyawati family yagulo dewal kakhlayi borok thuiti thaka इंkai belai wana masingsa belai khairang masingsa borok ama hikai thuikhoni yakni yok phaimon bagoi इंkai abon bagi no sung tini o jaga wasini sung obor naina bagoi sung joton phaileka kubi no obo haino gothanangjak इंkai o jaga wasini ro phaimajak phaika naina bagoi sini tibra motha Khwai district working president borong ganang sini daratitit teo jagani bisini joto chairman te vice chairman song phai sobijak teo jagani joto leader rok tongo sengkrak rok puagran sengkrak rok ingai sung obo haino sung boni je condition nogoi sung bono bahikai sung help khaiman sini sub zonal level te sung sai tongnai ingai obo simia te bini sung oro phai khanaka je bini ration card tau rosi khaije ko belai job card bakrei ama haikun suba chgrei bo khorsa wa phali chajao dini thayang kai badar thayang wa tlang thayang kai bo bin naga mai skrei ama hai gothna angjak gawam bangi chungbono bini bahike chubai man chungbono nailenai bini ration card khainai ama haike chung chini bisini chairman te vice chairman chungna koinai borongni daratari ration card rok bahike job card rok khairiman abo chung chaito leinai chini edisi habang no hoite इंkai obo haikena sung tebo kobangma lukurongna sung omo hai gothanang tongma jaga sung khor mani sung omo hai thanglana bagai sung saitulai tongo asma ke sar norok bahai ke khanawi tini nok paima jaga sobai ke norok puila hamba sini media person no so tini khanamani ingkai chini o purbo champasora bisini chini chairman borongona kares beni kutu khanaga je purbo champasora wadi phai kaisa nok ha koma ba bisingtei boni nok dawal kwagei borok safety ingkai nei sing khanawi singtini sabis asra mari sin tibramo thani ingai singtini no beni nok nokna sing nainan phaijaka oro singtini oro bong purbo champasora bisini monitoring ni chairman vice chairman tei sini subjonal chairman utpol songotongo tei sini dasopon jong mano song tongo tini khanawi songbono nainan phaija song phainu kumale oro soisino abahaino borok thiti longka bongni chanane mairung rok khoite jotno ha bisingo phojotei klai thangani chung semono tei tamnai bongni chanane marum tongani bagina borok tini basi khanani khakhayo tammale phung asuk jora ba phungai borok nok ni kudro phno mane baireo nogo tongma dat khorogo phage to thigamoi ni borok ni uti khanaka onbagi balakai bongni kopaloka mano ngai abono chung tabo phage ba chung bongno tam chung tini to mungsa gerei chung kunai just 19 phage hapono next time chung tam khaimana chung wa sunai sini party level eba sini edisi hapang tui ba sini subjonal tui chung bhai khaiman amro chung sini party torok থেকে chung khalai e borno bo hai chuba so chung nukha bong nok nukung to mungsa gerikya ta borno nok tongna bo gerei aba ha chung sai ma ambai chung bosang jeno borno bhai chubai man aba chung sai to lai ngai daw jeni tibra salu korongno tam saklainai mo haito chung mo katal gotna ya kabangma bisini simini chini tibra sak to bolong holongo tongnai rok kabangma mo ke hapung rok kwagya khnai nok sigro joge thimarok chung khana uta kene tam kobnai abono lobongno kobnai chung tamna jaga kisisa chongbo ba nok nuk gerei phano ongtho kicha tonghakai chung obahai tamna hapung tola ba hatakle tola to yahe chung tanai karon kai chung nugo tini borok to ekdom suksuya ba keri bagi tiro bahai jaga tangka ba dara tongnai borok obahai jaga nai nok tangkai chanai obahai jaga bo karon nukha hapung tola rok kai chungyo abo kakhlnai chung jotno saimono amboga aboni hus kai tongna bagai chung jotno ma sau ekdom man sugya ngai tan tobe tongkai chung obahai jaga ro tangyoi saka ro tamkai chanai hine ang lobongno kicha sanam sumang ta hamai hamai
Mo